tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav coj nej mus nrog tus ntxhais ntawm no tham seb nws yuav qhia li cas nws tus kheej rau nej nawb. Nyob zoo leej muam, koj lub npe hu li cas? Hu li cas no? Paj Kub los? Xeem Hmoob tsi os Paj Kub? Xeem Hmoob Lauj los? Paj Kub, tam sim no koj ua dab tsi lawm xwb os? Koj puas kawm ntawv lawm? Kawm mos dab tsi lawm? Kawm mos rau los? Mos xya ntag. Paj Kub yog ib tug ntxhais kawm ntawv siab kawg nkaus li thiab lawm ib tsoom phooj ywg. Nws kawm ntawv siab kawg nkaus li lawm nawb. Paj Kub, thov txim ntau, koj puas tau muaj hluas nraug los muaj tus hlub? Tsis tau muaj los? Yog hais tias muaj cov phooj ywg sab ntuj nraum ub lawv hu los nrog koj tham no koj puas txaus siab nrog lawv tham os? Txaus los? Yog li ntawd no qhia koj tus xov tooj rau hauv no puas tau os? 5158. Li cas ntxiv? Rov qab hais dua ib zaug ntxiv yom. 5908 5158 los? Ok. Maiv Kub yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg, yog hais tias leej twg nyiam nws no hu los nrog nws tham tau txhua txhua lub sij hawm no nawb ib tsoom phooj ywg. Ua tsaug ntau Maiv Kub, ua tsaug ntau ntau nawb. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, ntawm no kuv yuav coj nej mus ntsib tus ntxhais ntawm no seb nws yuav tham li cas rau nej nawb. Nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg. Koj lub npe hu li cas leej muam? Paj Zaub los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Os, tam sim no koj ua dab tsi lawm xwb os Paj Zaub? Los, koj puas kawm ntawv lawm? Tseem kawm thiab los? Ua, kawm mos dab tsi los? Ua, kawm nram ub ntag. Paj Zaub yog tus ntxhais mus kawm nyob rau nram ub lawm, yog tej zaum kawm nyob rau university na ib tsoom phooj ywg. Paj Zaub, koj puas tau muaj hluas nraug los muaj tus hlub? Tsis tau muaj los? Yog hais tias muaj cov phooj ywg tsis hais sab ntuj tim no los yog sab ntuj nram ub hu nrog koj tham no koj puas txaus siab tham? Tau los? Yog ntawm no puas kam qhia koj tus xov tooj rau hauv no? Li cas? 5666 07 0637 los? 5666 0637 los? Paj Zaub yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg, yog hais tias leej twg txaus siab xav nrog nws tham no hu los rau nws tus xov tooj li nws hais tas los ntawd na. Ua tsaug ntau Paj Zaub.